Berrkat s tseddit-ad. Mula Ɛlicu ad, ad t-tteɛtabaren lbaḥitin is iga caɛir faylasuf. Netta yenna-k beɛda ma igan cciɛr. Cciɛr yeɛni tamedyazt, iɣ a tturart, iɣ a tirirt, iɣ a tesneflult ɣ tmedyazt, ɣ turart, ay igan cciɛr. Netta ɣ lɛarabiya, cciɛr yucka-d ɣ ccuɛur. Ma kan cɛar bi, kan cɛar bi, yeɛni ccuɛur, iɣ a tsawalt f ccuɛur d liḥsas, mani ɣ llan, ur llin ɣ lɛaql, llan ɣ lqelb. Walakin lɛaql ad ten-ittafan. Acku lqelb ad asen-d-itlaq gant laḥasis, wani lɛaql ad tent-ittnumaren, ad tent-itt'aṭṭaren. Yenna-k Mula Ɛlicu ad, cciɛr, semman-as cciɛr acku yenna-k yucka-d ɣ ccuɛur. Ccuɛur ad ar t-id-ittaru yan nnuɛ n umsawaḍ n inyalkam ɣ nger ddat d tezdayt-nnes d bnadem yaḍni. Yeɛni kra n yan ɣilad ar ittiri kra n yat. Hati ira iskar cciɛr, ira fell-as itturar, ira itfekkar, ira ittxemmim, ira ikkat lqelb-nnes. Lmuhim, ira gis iskar lamarat n cciɛr. Idan yenna-k cciɛr iga nnuɛ n unyalkam n ddat d tezdayt-nnes d bnadem yaḍni. Laxar, laxar walli ur igin kiyyi. Ukan tamedyazt tamaziɣt ar tt-itteɛtabar yenna-k Mulay Ɛli, nekk ar naqra ɣir lafkar n Mulay Ɛlicu ad, yura-ten s lfusḥa. Yenna-k cciɛr, tamedyazt tamaziɣt kullu tga tamedyazt n tudert. Ɛlac? Lianna yenna-k ad ukan tekcemt ad nteddez ɣ tmedyazt ar nettaf-at urji tebḍi f ttaɛbir. Ttaɛbir yeɛni ad d-ittini, ad d-ittsawal f lehmum. F lehmum immakersen, yeɛni igan ma bezzaf itnewwan. Uma ur a tektafi s ɣunck-a n cciɛr-ad. Cciɛr-ad ur a ka tektafi ad k-d-ifk lhumum-nni bayen ad k-tent-ikcem s ddat n ufgan, ad gis tawk, ɣalli s tguḍiwin lli gis, d isyafaten lli gis, d isemmaqen lli gis, d manik asen-iẓran. Walli ten-iɛicen d walli ten dax ifehmen. Acku yenna-k lfennan iqder ad akk ur iɛic lḥaǧa. Wayen iẓra-tt-in kra, iɣra-tt-in gis. Innama cciɛr-ad yenna-k ur d ay ka yettsala tent-kayaf inna-ya. Ar s-ittafa ḥetta lafkar mamk as ra tent-id-iḍi. Mamk as ra tent-id-ig ɣ kan lksus, ɣ kan tmelsa. D-ifk-asent yan usemmaqel. S yat ṭṭariqa, s yat tɣarast, s yan luslub icqan. Ɣar ak-ittbayan ki irxa tiskes, walakin ar as-ttinin ssahl lmumtaniɛ. Ssahl lmumtaniɛ. Ukan ɣ nsetti kra n yusef kra n ccaɛir, wala kra n lfennan, wala kra n lmesraḥi ssahl lmumtaniɛ, nsetti-t iga mutamakkin. Ur sut li kra n ddaraja yaḍni baɛd ssahl lmumtaniɛ. Hati iga sahl. Ɛlac? Ɛla iga sahl? Acku kullu medden ar gis ẓerran ixfawen-nsen, kullu medden ar t-ittfham. Walakin iga mumtaniɛ, ad t-teskert. Ur ad t-teskert. Cqa t-teskert. Acku ɣwan ifuɣ-d gis ɣ yan lmaxaḍ. Ifuɣ-d gis ɣ yan iẓebbaren. Inker-d yad ɣ yat lweqt ur t-ijji ɣ ayen igen. Yasi tawriqt tessila s-ittara, niɣ d yas ittɛawad, ur ittara s-ittɛawad ɣ leɛqel bac ad t-iḥfeḍ. Yeɛni, ɣ ayen igazen, iɣaz yucka x kamani. Netta t-iɛic, fiɛlan. Isyaf-as kulci. Walakin lliɣ d-igguz ig-d cciɛr, ig-d tamedyazt, igazen iɣaz yucka x kamani. Ya. Idan, yenna-k luslub n cciɛr n tmaziɣt ar gis tili ssalasa, yeɛni iga waḍeḥ, lwuḍuḥ igan ssalasa, isalis. Waḍeḥ, isahel, ad t-tẓrit. Walakin ittwayɣellaf s yan lɛadad n lmuḥessinat lbadiɛiyya, lli s a nttini ɣ cciɛr. Lɛadad n tilli isnaḥyan lkalam lɛadi d lkalam n cciɛr. Acku illa lkalam lɛadi, illa lkalam n cciɛr. Ra k-nini ɣilad yat tjemmaɛt. Ar s-ttiniɣ nekki ɣer-s, matalan, mad akk iga uknari? Walu ur igi, ɣayan ma tẓẓuḍ wana. Walu. Ɣayan ukan s-iskta afus ibbi-k-id. S-nnan ur ifulki uknari. Wa cuf manik as ar s-t-id-ini Sidi Ḥemmu. Gar ma iẓẓayan ad ig uknari ɣ lmelk. Ur issen afus n ma t-iẓẓan, axlal iḥba-t akk. Cuf, iga-t-id netta ɣ cciɛr. Ur k-t-id-gis kiyyi, ɣikan as t-id-gis iga. Ifel-d akk netta, ifel-d akk 500 bayt niɣ d uggar. Ifel-d sul dit s llaḥn nna ra s akk ttinin Sidi Ḥemmu, أغنى التراث الأمازيغي. Ɣ mustawa n lfenn, ɣ mustawa n lmawaɛiḍ, acku netta iga الأديب الفقيه. Sul ifel-aɣ-d masalan tlḥan turarin, nna ɣ ra daɣen nska turarin. Yan wasif ar as-ttinin asif n Sidi Ḥemmu. Ukan ɣwad iga lasas, ar deg-s ldid bzzaf id Sidi Ḥemmu, id isaffen n Sidi Ḥemmu yaḍni ljdid. Yeɛni ad tṭewwert. Ra s-tjebbet, neɣ as-tesseɣlit, neɣ tzeggist. Lmuhim. Idan, lamraḍ, inna-k lmasayil lli iga sahl mumtaniɛ. Ad t-id-iwin illi iga cciɛr cceɛbi, yeɛni sahl, ur igi win nnuxba. Acku win nnuxba, wi, ar t-ittcekkaln bzzaf, ar t-ittṣeɛɛabn bzzaf. Bac as-tafan ixfawen-nsen, wala bac ma ur ssneɣ. Taḥeddi. Gan taḥeddi. Ḥetta inna-k max daxel iga sahl mumtaniɛ, acku ad neg stafan medden ɣili lmuctarak, illa gis yan lmuctarak, ma iga lmuctarak? Yat lḥaja ɛicn-tt kullu. Ɛiceɣ-tt nekki, tɛict-tt kiyyi, yeɛni tga kulci tesmun-aɣ. Yan uɣenja s teswa. Ɣ lwaqiɛ-nneɣ, ɣ lemɛict-nneɣ n wass, n waḍan d wussan. Maci lemɛict lli nettxeyyal. Tin waḍan d wussan, talli ɣ nɛic fiɛlan. Talli s ad ɣ neggan, ad nekker nafti, iɣ ngen. Nsers ttextam-nneɣ, iɣ nekker nafti, هذه هي الحقيقة الواقعية. Ukan lqaḍiya d tamatart-ad lli s a yettmeyyaz cciɛr-a, mani d-itekka daɣ, mani iga lmaṣdar-nnes? Acku inna-k aɣlabiya ccuɛara, neɣ d akk kullu ccuɛara, julluhum aw kulluhum, n Imaziɣen. Askan yan cciɛr. Ra lhadaf-nnes, maca akka iliɣ lkutub, aqra-ɣ ɣ tisdawin, lhadaf-nnes a yetɣenna, lhadaf-nnes a s-ɣennin, a s-tturaren, ad bidden medden ɣ ṣṣef, ɣ usayes, ɣ usrir, a s-tturaren. Ɣ lalḥan xaṣṣa, yeɛni ar nekkat lḥeṣrt ḥetta i lalḥan, d ḥetta i lalat lmusiqiya lli s ur imkin ad teskert libdaɛ ɣ ur llint. Gant xtin zund aynak, xti da tgant zund, gant nnwafl i tẓallit. Mukammilat. Neɣ d lmurqiyat, lmurqiɛat n tẓallit. تترقى بالصلاة، يعني كتطلعها في القيمة، ترقى بها، أو ترقعها، الصلاة lli ɣ ur tlli lxucuɛ, wala kra ɣas ntzayt imikkan n xtin, d imikkan n ladɛiya, d kulci, d imikkan n ssunnat lli tkullif nnabi, zund iɣ tt tneqqit. Zund ukan taw, zund ukan iɣ tskert lmakla, zayt-as lbẓar, lkemmun, d skinjbir, d ras lḥanut, kullu ɣinna. Ukan ar daɣ ttinin acku ntni amarg, ɣikelli s tessn ntta, imun bdda di-tsen. Amaziɣ, tmaziɣt, iɣ tedda di tagmart turir, llant turarin n zar waman, llant turarin n twisi, ɣawent ingratsent, llant turarin n ɣafrun n tumẓin, llant turarin irgazen iɣ qqnen rar, llant turarin iɣ azuzzu, kan lxiran ur illi ssaɛt n smartphone, zma san tccal. Ntuma yan. Imma kulci, wallah lɛaḍim, kulci, hada s igal, iɣ ngan lluḥ, llant turarin n lluḥ, lli s a bennun lmerkez. Lluḥ lli nttini ɣalli sin luṭra d kada d, lluḥ, agḍiḍ, lluḥ, tryalt. Hati llant turarin. Ilint les proverbes, la tkun f ugḍi, la tkun f lluḥ. Ad ur tlit ɣ ugḍi, ula tlit ɣ lluḥ, ila grat-sn, acku iɣ tlit ɣ lluḥ, tg lmes'uliyat-inek, iɣ tlit ɣ ugḍi, tg lmes'uliyat-inek. Amma bya kiyyi ka tasit taryalt, ma kayn muckil, kiyyi ka tslkamt lmɛllmin ɣ wanna tn igan. Ɣ wanna illan ɣ lluḥ, iɣ as zur iɛdl ɣ wanna akal, iɣ as nn ifka gar akal lli ur illin lqdr n waman lli s ixṣṣa ad tili, ur gis lqdr n iẓran lli ixṣṣa ad gis ilin. Hati ra dik taɣuyyit. Bab n lmlk lli iɣ as ur taɛdlt lluḥ, iddz mzyan, ibbz mzyan. Hati ur as dar bu tryal, walli ttasin tiryal. Ra iddu dar ɣwalli tbbzn lluḥ. Ɣwanna f as inna la tkun f ugḍi. Lmuhim, is ak nniɣ nekkni, ladab lamaziɣi dars yat lxuṣuṣiya. Imun dinx. Subḥan Allah lɛaḍim. Illa bdda dinx. Iɣ nṭhhar i tarwa-nx ɣilli nttini, maci ɣilli nttini, iɣ ma issinin, iɣ ra itthal ufrux. Tanggift n tmɣarin. Kra gis 7000 faṣl. Illa gis iḥra s-nka sasn, gis tin, iḥra s-tinka ḍalbn. S-tin siggl, asiggl. Llant turarin-ns. Ukan nurri-d s ma nttini. Imaziɣen ar disn, illa disn umarg nniɣ ak ɣar tanggift, illa gis iɣ ra tfuɣ tslit, illa gis iɣ tlla ɣ tɣzut, illa gis iɣ ra smcdnt, illa gis iɣ ra sgnt lḥnna, illa gis iɣ ra sdwrnt ɣ udwar, illa gis iɣ ra, ma s-ttinin, iɣ ra iḥra s-qblnt akk, iḥra n-tucka. Ma s-ttinin is tuslit, ma s-ttinin is teslit. Illa gis tin islan iɣ ddan ɣar irgazn. Yaɛni, yat la richesse, yan lɣina. Wala lxir anna ur t-nssn, istmatnx ad t-issn, walakin ma zdat-s igawrn ad t-issn, ur akk ẓriɣ nekk akk ur as-ttinin, ur ssnx. Ḥaqqan, nxlan, ad ttinin ɣayan rubbama is iga zun kra n lḥaja, matalan, أتى عليها الدهر، أكل عليها الدهر وشرب, wala ttinin, yaɛni, izri-tt uzmz, izri-tt uzmz. Walakin la. Ẓr Japun mani ilkm, ẓr Ṣṣin mani ilkm, ur rad tfrrṭn ɣ lmasayil-nsn tiqdimin akk batatan. Bal ad tent-sderrabn, llan darsn ɣ l'esthétique, l'étiquette-nsn. Manik as ra ibba aɣaras, manik as imggar d urgaz mqqurn, manik as ra isawal, lmasayil-an ur tent-zrayn. Idan kna amarg imun dinx jamiɛ lmutaqallibat n lḥayat-nx. Ukan iwwi-d Mulay Ɛli yat turart, yan nnamudaj n cciɛr-ns. Cciɛr lfalsafa lli s nttini, inna-yas tga max, lɛunwan-ns iga-t, azwil-ns iga-t max. Max ɣ mkan, max ɣ kad, is iyi ssrmi max. Isggwasn-ad isiggil max inu winnun. Gini-d max agudi ɣ wakal ar allaɣ. Iga nit max lqaḍi ur isnfaṣl max. Imma max yadlli dar mita ɣ ferrun. Irẓmi-d yan lbab nkcm srs inn max. Ur irur s uẓlmaḍ, ur rurn s ufasi. Irar ikfr dari, dark, irur iss axurs. Irar ikfr dari, dark, irur iss axurs. Asar ur tnnit rẓmxt ula nniɣ rgln. Lbab a isawal ɣi. Acku illa gis yan mani ikfr, yaɛni tiflut. Iflu. Axurs n tflut. Krsa iɣarasn gr 30. Aɣ ilul max ign gis walli tn yurun. Max intln iẓnẓarn isntln ayyur. Max ad yurun lhemm, max ur iri mas. Illa max nufa-t-id dar willa ɣ urunin. Hayyi rad awiɣ max inu dduɣ f lxawn winnun. Rad idmax kra darmax inna maxnt. Nskr yan max ad igut ukan n Munas. Ḥgt ayli nniḍal ḥtta ɣ max ay yan. Ad nzuzf azrf i gis, a gis sul ur ili max. Zɛma ad nqq azrf mn maxxat, mn limaza. Mad issn max lliɣ ur tissn ma tissn. Mad issn max lliɣ ur tissn ma tissn. Mad issn max lliɣ ur tissn ma tinnan. Iga wunfus inigi salan aɣanim. Max ur nssn amṭṭa ɣamr iɣ fkan irric. Mṭiṭ izr-itnin i wudm fkin-tn i wakal. Max iḍuḍan d rribab ur salan ifalan. Max irwasaḥ iggi-ns ila tanqqiḍt. Max alliɣ irwasaḥ iggi-ns ila tanqqiḍt. Ma k-ihun ay aḍu da issuffn talatin. Ar tntut iɣrruba s tillas n waman. Max ismun kraḍ lḥruf ssrmin-aɣ. Max illa gik lhemm nkki aɣ ur llan. Max izd ibdda da daḥ munn ɣ uɣaras. Max dayman mɛa aḥ. Mim ad d-izwarn lliɣ iḥrra itlala max, liḥra itlala max. Mim ad d-izwarn liḥra da itlala max. Yaɛni ɣir ila bɣit tktb max, sktb da blmim. Wacca iga max ad is ḥrra timmimin. Yaɛni ma d-iskad li iqqam ɣ mim. Ur iṭṭaf max iḍuḍan ma tnt-ifssin. Is a ikkrs x tidafsinin ifltnt. Is a ikkrs x tidafsinin ifltnt. Yaɛni da isnt-itzayad am ukris. Idan kalimat-ad, lalḥan-ad gan win Mulay Ɛli Ccuḥ-ad. Ad t-tssnt kullu, yan umɣur n tẓuri, n wanaw n lmejmuɛat lusṭuriya. Illa yad ɣ trabbut n Izmazɣ ɣ ssebɛinat, ɣ muntaṣaf ssebɛinat, 74, ad tebda trabbut n Izmazɣ, ur tzwur n Jijilala d Lɣiwan d Lemcab s walu. Kullu lxir-an ɣir kra n isggwasen. Beɛda Izmazɣ tizwar-nt dax Iẓenẓaren d Laqdam, bac ad nttini. Izmazɣ daɣ 74, illa ditsn Mulay Ɛli Cuhad, ibḍu ditsn taqriban ɣ matam ssebɛinat, yaɛni 78, iskr nit arcac ɣ 79. Arcac ntta d Ugerram Saluṭ, d Mulay Lḥusayn Waqqac, d Mulay Ibrahim Iskran, d Ɛziz Lherras, Allah yarḥmu meskin. Iwa, ɣud ay bdan, bac ad t-nini, ɣud ay bdan. Ukan skn-aɣ tarabbut n warcac lli kun yan issn-tt, tarabbut n warcac tga talli aɣ d-issqerrben asayes d usrir, tga teggut xtad nsɣ, ma s-ttini dis-ns, lmusahama-ns, teggut x turart, x taysi-nx, taysi tamaziɣt nx taysi n tmazirt. Iggut ma tfka warcac. Taqriban mn 79 ix ar ɣila, waxxa tlla tfriqa, hat ar ttmun ntni, gan aytmatn waxxa bḍan, waxxa tn-tẓrit, hat ar ttmun, ku yan gitsn iɣ ra iskr lɛamal. Waxxa arcac ɣiklli tkullu bidn, icqa-tn di tsbit. Acku kun yan dars. Inak chacun a des chats à fouetter, ses chats à fouetter. Kun yan dars imucca ma ishussu. Yaɛni dars les problèmes-ns, dars lacɣal-ns, dars ṭṭariqa lli s ittɛic, acku tarcact tga lmedrasa, tga zund ix nit zzawit, zzawit. Urak bahra, waxxa tga ɛamiqa, urak bahra tfki tudrt, urak bahra tfki tudrt lmaddiyat. Zzawit tga zzawit, tga murran, kullu ma d-illan ɣilad nit icɣel arcac. Arcac waḥḥa, arcac aḥmar, arcac. Walaynni waxxa, ma nzayd umwalin ad nkrn, ad tmwaln arcac, bac ad tg arcac, ad tskr asnflulli ad lli gis nmyar. Ixṣṣa ka ur isawal bnadem, hati mddn, hati tlla ukan wacac, hati tlla ukan, hati ukan ttannay. Waynni ma ra tnt za ismun. Illa ma yak innan wa srd, inna k innan a ṣaḥbi, hati lfann ur gis ṭṭmeɛ. Kullu ɣar iqwalbin, hati tijmmaɛin. Mazal iɛic. Mazal iɛic ssiyid ad. Ssiyid ad ar yakka. Ssn bɛda lfnnan, nnan-ak aqṣar ɛumr ar ittili dar lfnnan, igellin. Ɛumr qaṣir. Acku ar ittḥrag, iga taccumɛit. Lfnnan d lmutqaf. Awa lmuhim, nekki kan nsawal, ɛawn Ṛebbi.